So mga kanegosyo, ya pwede kita uwi con el mismo dueño del Abe's Lechon partner, no? Kung pakimodo le principia, pakimodo le pwede man expand, no? E pakimodo le pwede man maintain and man sustain el su negosyo. Kanegosyo, Abe, kuasa to mga advice to pwede dali na dato mga kanegosyo li na tapensa pa lang entra na negosyo or chances na jutay negosyo ya, takore, kuasa mga advice to para dali ko nila? So, so far no, adi mi advice lang no, al mga quien quiere principiar a negosyo no. Debe first aba sila el secreto si pwede kat anda tu negosyo comida kayot no. Comida. Amo comida kayot kasi amo si man study to todo gente na come kayot. Si. No, basic Basic necessity le. Le. Kasi habla tu man negosyo tu mga shirt, clothes. Si. Hindi lang ta everyday ta kami sa tabuta. Si. So unlike comida Si. everyday tanit kang Correct. Ta come kayot. So yun lang is first about you need to study your business ko to kaya kung negosyo. Studio to market, Sí, no? Marketing study to you, allocation, how to point yung negosyo, because dito yung mga plano para Sí. ito yung negosyo. Okay. Pati el dito yung probable customers, class A, B, or C. Si. You need to study dito yung negosyo. So amo kan tala makita four P's na kaya mention na last time kart kanegosyo Bell sino price, promotion, people and place. Correct. Amo kala correct. dito yung Amo sila first four sila na ang dapat asset. Kaya kasi ka negosyo BG, pwede kita kill banana cube. Papenta lang syempre. Corp. Sí, yeah, pero sila ano, ano imposible. Sí. Just try and try lang. Kap, kini man pa no, entra na yung pensamiento. Kuha sa el capital ba problema para man? Si, correct. No, that's a big no. No, el Okay. capital na el problema. Hindi problema. Hindi problema ah. capital, importante el diskarte dito yun. Pagka ito ng diskarte kung dito yung mga customer, kapag ito ng diskarte kung dito yung mga kliyente. Pati mga kanegosyo, no, ben na si acordo ustedes na mention na si Cap, no? Tiwala na Diyos. Si Debe enjoy to na kosa to taas eh. Kasi, yes. No, pati tutok to na dito Tutok yung to, negosyo. negosyo. Hands on. Hands on. Sipag Sipag at tiyaga. Tiyaga. Ba sila? Kasi disolvida, ah. Si. Amo ka mga advice ni Kap, pakilaya ya kita grande el famoso. Aves lechon. And flavored and spicy, the only lechon ang kinasama. Pati ta pensa le, no, sabi ustedes mga kanegosyo, si Chene ustedes negosyo ya, ongoing yan, no? Pensa ustedes otro manera para pwede mang capture el market o akal ase ba unique de ustedes produkto. Si. O igual ka kinaabes lechon, el si mga lechon flavored, no? Si, If I'm not mistaken, ustedes ang flavored aquí na The Zamboanga. only flavor lechon in Zamboanga is only the Abes lechon lang. Aba sila. And Aves Lechon is on the stage of expansion. Pero otro din sa expansion na Si. kanegosyo BG, and expansion din sa is kaya nang nakaalay, naka-align todo ng sa negosyo. Si. And, Na food, si, syempre. And then, Restaurant, si, puerto. papati todo, it's all name na todo ni Mio. Para, kasi para trademark ese. Trademark ito yun. Trademark ese. Basta Aves Lechon. Lechon. Aves Restaurant Lechon. Catering, Abes. Aves. Oh. Basta sabroso Barbecue, comida, abes. Oo. Barangay Kapitan, Aves. Oo. Alright, gracias Kap. Thank you guys for the opportunity. Adali to manamot para man-join. And Si. You're not a selfish guy. That's Yes. You're banda to man-share kung nagkaroon mga listeners del el negosyo. Sí, a veces muchas gracias sa Sir Bells, a Councilor BG, muchas Sí. gracias. Y takal na pala yung mga viventes de atun, ken tamiras de tiempo, ken quiere negosyo, si quiero sa some tips or secreto, I'm willing to teach you. Oh, amo Yes, I'm willing to teach you for free. Si. Office, you Amo can kay come sa by. amo ganigel no kay Tablel Diyos no once man share to el blessings contigo liga You'll come back doble. 100 Doble. 100 times of blessing. will Correct. So, mga kanegosyo, no, hopefully, este damo na segment, yaman inspire, yaman encourage kun ustedes entra na negosyo, not necessarily na lechon, but any negosyo, tamira ustedes, Any business. Suitable na de ustedes location live. Mira ustedes al market, kosel bueno man negosyo. Hopefully, mucho ustedes cosa aprende este día. So, partner ka negosyo Belsi, mucho pera kita cosa discutir, pero as usual, palta ka daton ora, no? So, otra vez mga kanegosyo, este de ustedes kanegosyo BG Gingona, Kanegosyo Belsi Agustin junto con Kanegosyo Abetan, junto-junto kita man. negosyo. Negosyo.